Ce n'est pas la première fois que tu me regardes ainsi ces derniers temps. Ça veut dire quoi, ce regard? Je ne savais même pas que je te regardais. Eh bien, moi, je le sais. Dis-moi ce que tu pensais. Mais rien, je ne sais plus. T'imagines-tu que j'ignore? Hein? Crois-tu vraiment que j'ignore? Que tu ignores quoi, Maggie? Que je suis devenue dure, excessive, cruelle. C'est ça que tu pensais? Eh bien, je le pense aussi. Mais c'est très bien ainsi. Je ne suis plus sensible. Je n'ai plus les moyens de m'offrir une sensibilité. Et Brick! Brick! Tu disais quelque chose? J'allais dire quelque chose. Que je me sens bien seule, Brick. Affreusement seule. Comme tout le monde. On est plus solitaire avec un homme qu'on aime et qui ne vous aime pas. Et si l'on vit toute seule? Tu aimerais vivre seule? Ah ça non, Seigneur, pour rien au monde. Tu as pris une bonne douche? Ouais. L'eau était fraîche. Non. Et tu te sens mieux maintenant? J'ai moins chaud. Il y a quelque chose qui te rafraîchirait. Quoi? Une friction à l'alcool ou à l'eau de Cologne. Ça me rappellerait le temps où je m'entraînais. C'est loin. Pas tellement, tu es en forme. Ah oui? On dit que la boisson empâte les hommes. Pas toi en tout cas. Gentil de ta part. Tu es d'ailleurs le seul parmi ceux que je connais. Je commence pourtant à me sentir flasque. Tôt ou tard, la boisson relâche les muscles, c'est forcé. Ça commençait déjà à se voir chez Skipper avant. Je te demande pardon. Il faut toujours que j'appuie sur une dent malade. Si encore tu devenais laid, ça rendrait le martyre de Sainte Maggie un peu plus supportable. Mais je n'aurais pas cette chance. Je crois même que ça t'embellit. Quel amant merveilleux tu faisais, mon amour. Quelle fête c'était de coucher avec toi. Au lit aussi, ton charme était l'indifférence. Un charme lent, lointain, tranquille, si naturel. Tu faisais ça nonchalamment, avec une sorte de courtoisie. Après vous, madame, je vous en prie. Quelle merveilleuse indifférence. Si je pensais que jamais plus tu ne me feras l'amour, jamais, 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 je courrais à la cuisine, prendre un long couteau. Un couteau long et mince, qui entrerait d'un coup, je peux te le jurer. Et peut-être que ce soir, quand je te dirai que je t'aime, tu seras assez soûl pour me croire. Peut-être. En tout cas, sache-le. Je n'ai pas ton charme, moi. Le charme de l'abandon. Je reste sur le ring, jusqu'au dernier coup de gong. Et je vaincrai, tu verras. Et quelle est la victoire d'une chatte, sur un toit de tôle brûlant? Peut-être d'y rester jusqu'au-delà du possible. Donne-moi cette béquille. Appuie-toi sur moi. Non, donne-moi simplement ma béquille. Appuie-toi sur mon épaule. Je ne m'appuierai pas sur ton épaule. Tu me donnais cette béquille à la fin. Tiens, la voilà, prends-la. Merci. C'est la première fois depuis bien longtemps que tu lèves la voix. Serait-ce que le mur du sang-froid se lézarde? Je n'ai pas encore senti Quoi? ce petit déclic dans ma tête. Quand j'ai ma dose de whisky et que rien ne m'atteint plus. Veux-tu me rendre un service? Baisse un petit peu la voix. D'accord, je chuchoterai. Même je ne dirai plus rien. Si toi tu me rends le service de ne plus boire jusqu'à la fin des réjouissances. Quelle réjouissance. Tu sais bien que c'est l'anniversaire de père. J'avais oublié. Je vais te sortir ton complet de shantung et une chemise de soie. Et cette fois tu vas mettre tes beaux boutons de manchette. Ces saphirs qui ressemblent à une nuit d'été. Je ne m'habillerai pas. Alors un pyjama? Exactement, Maggie. Merci, c'est vraiment très aimable de ta part. Il n'y a pas de quoi. Brick, je t'en prie, assez de ce supplice. J'ai fait mon temps, je te jure, j'ai mérité ma grâce. Tu me gâches mon whisky, Maggie. Tu as toujours maintenant la voix d'une femme qui court en criant « Au feu !» Oui, c'est ça, exactement. Je suis comme un chat sur un toit de tôle brûlant. Bon, eh bien, saute. Tu sais que les chats retournent sur leurs pattes. Oui, on dit ça. Tu verras bien, mais saute, Maggie. Prends un amant. Mais comment veux-tu? Je ne vois que toi. Même les yeux fermés, c'est toi que je vois. Oh, deviens laid, Brick, je t'en prie. Laid, gros, difforme, ce que tu voudras. Mais fais quelque chose pour m'aider. Réponds-moi. Réponds-moi, Brick. Tu sais, je viens de réfléchir.
Notre vie sensuelle n'est pas morte à petit feu comme ça se passe d'ordinaire. Elle a été tranchée brusquement d'un seul coup. Donc elle veut revivre, tout à coup brusquement. J'en suis persuadée. C'est pourquoi il importe que je reste séduisante. Les hommes m'admirent, tu sais. J'ai le corps mince, les muscles fermes, la chair jeune. Parfois, je te l'accorde, le visage est fatigué. Mais la ligne tient le coup, comme la tienne d'ailleurs. Les hommes se retournent sur moi quand je marche dans la rue. Tiens, quand Alice a donné cette soirée, tu sais bien, en l'honneur de ses cousins de New York, le plus beau garçon de la bande ne m'a pas quitté d'une semelle. Même quand je suis montée pour me poudrer le nez, j'ai dû claquer la porte et tourner la clé. Il fallait le laisser rentrer. J'en ai presque eu envie. Alors aucune raison de lui fermer la porte. Tu m'y pousses avec tant de patiente obstination que je finirai un jour par te tromper, mon cher. Mais tu n'en sauras rien. À part le type et moi, personne n'en saura rien. Pas plus par infidélité que pour nulle autre raison. Jamais je ne te donnerai de motif de divorce. Je n'ai pas l'intention de demander le divorce, mais ça me soulagerait que tu prennes un amant. Je ne veux pas prendre de risques. Je préfère rester sur ce toit de tôle brûlant. Ce n'est pas confortable. Non, et je resterai aussi longtemps qu'il le faudra. Pourquoi ne me quittes-tu pas? Je n'en ai aucune envie. Brick, tâche de comprendre. Toute ma vie, j'ai été pauvre. D'une pauvreté totale, abjecte, répugnante. C'est la vérité, Brick. Je ne dis pas le contraire. Il faut être jeune pour être pauvre. Quand on vieillit, il faut de l'argent. Être pauvre et vieux, c'est un supplice épouvantable. C'est l'un ou l'autre, Brick. Jeune ou riche, pas de milieu. Voilà la vérité. Je sais à quel moment, Brick, je me suis trompée. J'y ai beaucoup pensé. Je sais à quel moment précis je me suis trompée. C'est quand j'ai cru plus propre de te dire la vérité au sujet de Skipper. C'était une erreur, une fatale erreur. Jamais je n'aurais dû te dire cette histoire sur Skipper. Fais attention, Maggie. Pas un mot sur Skipper. Prends garde, je suis sérieux. Pas un mot sur Skipper. Il faut que tu comprennes qu'entre Skipper et moi... Je suis sérieux, Maggie. Je ne hausse pas le ton, mais ne t'y trompe pas. Ne te mêle pas d'une chose à laquelle personne n'a le droit de toucher. Ce serait un jeu dangereux. Terriblement dangereux. Dangereux ou pas, je le joue. Nous avons couché ensemble, Skipper et moi. Oui, nous voulions, moi et Skipper, te retrouver à travers nous. Te retrouver, toi qui échappes, toi qui fuis tous ceux qui t'aiment. Et il y en a des gens qui t'aiment, espèce de dieu trompeur et vain. Et alors, Skipper et moi, nous avons voulu faire l'amour. Et c'est ça la vérité. La vérité, c'est Skipper qui me l'a dite. Mais je t'en avais parlé. Après Skipper, Maggie. Après, avant, qu'est-ce que ça fait? Il faut que cela soit dit, que tu le veuilles ou non. Ce fut une belle histoire, une très belle histoire, comme dans les légendes grecques. Elle ne pouvait être que belle, puisque c'est à toi qu'elle est arrivée. Très belle, mais très triste, et même terrible. Cet amour impossible, qui ne pouvait pas s'avouer. Tu te taires, Maggie, je t'ordonne de te taire. Non, non, laisse-moi te dire, je comprends cette histoire, tu le sais bien, voyons. Je la trouve très noble et je la respecte, Brick. Mais l'histoire est finie, maintenant il faut vivre. Le songe est évanoui, mais la vie continue. Prends garde, Maggie, prends garde. Tu ne sens pas que je pourrais te tuer? Tu ne sens pas que ça me serait égal? Un homme a eu la chance de connaître dans sa vie une grande et belle chose. Une chose authentique. Il a fallu que tu la saisisses. Ce n'est pas vrai, ce n'est pas vrai. Une belle amitié d'homme. Une amitié très pure. Tu la saisisses. Tu ne me comprends donc pas. Je t'ai dit, je te répète, que je n'ai jamais douté que cette amitié fût pure. Si pure que le pauvre Skipper en est mort. Il est des sentiments que rien ne peut toucher sous peine de corruption. Ainsi cette amitié, translucide comme la glace, et qui n'a pu finir que dans la glacière de la mort. Mais tu penses bien que je ne t'aurais pas épousé si j'avais le moins du monde. Non, Brick, laisse-moi finir. Je sais, je suis certaine que si votre amitié cachait je ne sais quel trouble, quel désir inconscient, ce n'était que chez Skipper. Je lui ai dit, Skipper, vous aimez Brick. Alors de deux choses l'une, vous lui avouez, vous vous éloignez. C'est la pure vérité. Il m'a frappé sur la bouche. Puis il a galopé comme un fou vers l'hôtel. Non, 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 ce n'est pas moi qui l'ai détruit. C'est ça, cette vérité que je l'ai dévoilée. Et que son éducation l'a toujours empêché de regarder en face. Après, naturellement, Skipper ne pouvait plus que sombrer dans l'alcool et la drogue. Je ne suis pas bonne, Brick. D'ailleurs, personne n'est bon. Je n'ai pas assez d'argent pour m'offrir la bonté. Pas bonne, non, mais honnête. Laisse-moi moi cela. Et puis Skipper est mort. Et moi, je suis vivante. Vivante!